Hello everyone! Mayang adlaw kaninyong tanan. Kumusta na mo? Ako diri maura gyapon sampo trailing code. Okay, diri na punta sa mga random binukid terms. May siguro ni adlaw-adlaw no para makatigumog mga binukid no, mga binukid words. Kaya uil niyo nang madunggan og nay magbinukid makasabot na magun sa ilang ginaistoryahan no. So, karon nga adlaw, kaniya akong ihatag sa inyo ha. Nga words. Same words, pero lahi-lahi og meaning depende sa paggamit. Okay? So, number 1. Bark sa iro. Kung sa binukid pa, bawang or akwag. Number 2, bark sa kahoy. Kung sa binukid pa, lokang. Diba? So, pareha sila bark, pero lahi-lahi sila og meaning, depende sa paggamit. So, maura to, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to follow and share. Bye!